Galing naman nitong Galing batang to. kumanta. Kanta ka nga, happy birthday, hey, hey. Happy birthday to you. Ang galing. Galing, isa pa. Happy birthday to you. Hey, hey, kaya ka. Kanta ka naman ng Ako Ay May Lobo. Bilis. Bobo. Nanan. Tita. Aputo na. Bye. Kaya. Da. Kaya. Bobo. Nanan. Sana. Aputo na. Nabusog pa. Ganun. O, ano na? Ah. Ikaw nga. I just woke up from my dream. You and I have to say goodbye. I don't know what it'll mean, but since I survive, I realize wherever you go, that's where I'm from. O, I love na. I love. Dali, I love. Kit, kasama baby kita? O, Tara, sige, sikit na baby mo. Tagal ko na pa. O, kanta ka ng I love. Kanta ka I love. Bilis. I love. Ikaw nga. Panis. Papo. Pang inis, oh. Pang inis. Ano kayo? Pang inis, oh. Pang inis, oh. Tanggalin ka na dito si Namnam. Tanggalin na lang yan. Hindi na lang love yan. Love ka na lang si Kit. Kanta ka ng I love. Bilis. O, dali. I love Kiki. I love. Ali ba kayo ni Kitty? Ate. Ang galing. Sino sabi mo daw, I love you? O, happy birthday. Hey, hey na lang dali. Ang galing. Ang galing. Happy birthday to you. Hey, hey! Happy Ikaw nga. birthday. Tinuruan ko yan eh. Ikaw nga. Ikaw nga, happy birthday to you. Ayoko daw. na nga. Sige na. Alis na si Namnam. Tara na. Ako na ipapalit. Oh, ikaw kanta mo na. Happy birthday to you. Happy birthday. Day. Ay! Si ano na lang, baby ko, si Igla, tsaka si Kit-Kit, tsaka Oh, sige. Memeng. Sige. Sige na. Tatayo na ako, tatayo na. Oo, kunin mo na si Memeng. Tara na, Kit, tara na. Tara na, Kit. Wala na yun. Baba na. Halika na, Kit. Halika